ané penabuh cager suba kak ngantosin, Gus. Ayo, tamelin, tamelin. Iya. Milir saking Watu Lantang. Wih, lantang gila-gila. Nah. Pupul, pupul, maring. Awas ngeliling. Ah, ada, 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 ada. Ayo, ayo, dua, dua, dua. Suara nyentuh. Ya, gua bang, mesti dirame-rame, mesti pokoknya. Orang jebak, orang jebak, ini lebatin. Semangat nih, marek angon nih. Ah, taruh, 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 taruh. Set, set. Aduh. Lu nggak lep, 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 lep. Ya, nggak saksi, ya, nggak saksi. Oh, bisa ini, bisa, kan, bisa. Mantap. Cilak, ayo, cilak, cilak, ayo. Suwun bangké, ah, sakit. Aduh. Demen cucun-cucun kak aja, aduh. Ci lagaé né. Kutawang ci bangkiang usak-usak ci mula bandel aja ci ya. Nyendo, nyendo. Yén sing cucu gelah kesedut tas né, né, né. Ikan do bencik. Né, né bencik. Rako rai to. Aduh. Apa raos enci maro? Kéné sewek tua kapah pesu, pada pesu cepok, sénah né kan cucu. Gumi mengwi tani, apa raos enci maro? Manguang kelawaning tani. Sugih. Sugih, mau bumi, bumi éné. Ulian bes kesugih. Pas wecan Ida Betara ring puncak Pangeleng. Ulian bes kesugihan. Gitu. Karpet né kan ménak dini. Ménak ya kan? Atugal. Dini sing misi. Tangguang dini lah. Penontonné jauh-jauh jangé. Niki kelas VIP nih. Hah? Kelas VIP nih. Ah, terus? Yén mau korsing kelas VIP nih, nih, ibu calon ketua Dharma Wanita nih. Oh, nih? Sangkalé dini. Apa kursi ané negak-negak terus ngesek lon-lon? Iya, itu ekonomi. Itu nyago rago, tawang. Tapi Kak sangat luar biasa, Kak demen saja mangatur ayah seken nih. Oh, ning ngranang demen tawang ci. Apa ning ngranang? Déwa Ratu, Igal Gerjang Giri Putri paling siduri ya, maro terakhir tuh. Terkesan, Kak, tuh. Sing Kak bengong nepuk pepayas nih. Apa? Uling jam kuda ya buka salon tuh maro. Kel ngigal jani ini gitu. Makanya inilah momen yang paling ditanti nanti oleh para ibu-ibu gitu kan. Kalau Kak demen dini onyang nyak merata kebagian nih. Merata. Sing cara dadong, sing cara jumah gitu sih. Bikin. Aduh, engken nih. Cara fashion show mah jalan. Satu hal yang merata dini, engken. Makejang rata jegeg-jegeg istri. Jegeg-jegeg, kedas-kedas. Ah. Sing cara dadong ci jumah gitu nganti polone tuh. Keriput kita bos. Woi, kudu ganti lah tua-tua. Sing Kak dot nyatuang ane dadlo dumah tuh. Ya, dah. Bu Selvia ada nih. Oh, iki dia. Ampura. Gitu. Tersepona ya, Dalang Sari. Apa? Tersepona. Tersepona. Apa dané to? Terpesona, aku terpesona melihat wajahmu senyum-senyum. Haus tuh, haus. Né pang rata kan ya ané. Itu Nék Lestari, dini Nék Budaya pasti né. Ya. Dini bucu Nék Budaya. Lestari budaya. Artinya, né ditu lestari, dini budaya. Oh. Budayakan, lestarikan, gitu artinya. Terus sangat. Lagu hidup pecepok né. Bes. Bin mani mai berag truk tronton liwat sing mani. Jak nyak kertas né mai. Jani, ah. Jak. Oh, ah. Kemo, kemo, angin, angin, ada arak ditu nyak, kemo. Tadi pun matalang, kan. Kan. Ci sing gaé ci. Ci nubo-nubo nak tua kan bangkol ci kedék apa ci? Udah, ngéné, ngéné. Kak ngelah cucu, wah. Ah, cucu, ya. Anu pilsan. Pang sumpah anu pilsan ya, nyak. Busan nantang nagih arak, bebang arak, nyak, minum pil, koné. Gigi ya sakit. Gigi kebet-kebet panjenengan. Aduh. Yén sing gigi kebet-kebet ngundang sing nyak. Eh, kéné naé. Aduh, aduh. Asep ke jolo pun. Eh, yo, ora waé. Iya, nak yang milu. Oh, iya. Sep, Sep, do ci liwat kena garo nyen, Sep. Main, main lu, Sep. Ini mereren malu. Ayo kita kemon, Sep. Ayo, ayo tarik. Asik. Shh, hei, Beri, Jeri, Jeri. Aduh, Jeri ini bareng pesu. Indah adané to. Ning ngelah doang ci to. Ya. Pan glebak. Ayo gambar nasi. Ayo. Udah. Ngoyong, ngoyong. Acara, acara. Cang, mana marah? Oh, empuk kok banyak bae gitu. Nék Lestari, Nék Lestari. Suka awak kulina. Wayah tembang-tembangan. Eh, se, asik. Cang sing tanggung jawab. Nah, tawang nyamane besu dah. Ya. Kasep, kita mencari ompleng kan. Raja, raja, main. Aduh, negara, aduh, negara. Sombong sepi. Tawang sih sané. Anyel. Hei. Aduh. Aduh. Semangat penabuh. Ah, kondak ke sini, ke sini, malaikat papat. Apa tuh? Sedulurku kabeh. Gir, gir, gir. Gir. Gir lélé. Nah, nu menék arak. Nak nu nyiup. Wih. Sekan gongé bebangkang. Jumun nak, Ci sing mangkoda, yén suud magending bang tanggoné set, kéto nade. Ngorang ci. Pangerti ya, rai ditu sing. Éléh suud kula magending. Nggih. Oh, nah. Do lén-lén kéné klimpang-klimpang. Kalian suki ya. Ulang, ulang, ulang. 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 Ana padang ana mendung. Né kok nak cerdas. Bangkan bibihé anggon. Yén tawang kéto gamelané jang naké. Terus ya? Bibih anggon nunglang, nunglang, nunglang. Sing orin bejak yén suud cang magending, tanggoné mencengkir. Gir. Orin nak yén suud cang magending, tepak gongé kéto naé. Lék kula jani suud bung orain. Aduh ya. Dayané pasti pekel. Aduh, tapi kula suka wirya paripurna. Oh, demen, adi ya. Engkén. Pokokné hébat dini ya. Adi ya. Dija ada kéné nyidang nyetop jalan. Iya. Jalan utama béné. Jalan provinsi apa kéten, Ci? Wih, apik tenan iki. Napi malih raga to ngaturaken ayah dini. Benar. Dija né? Pura Dalem Kayang, Anyar. Wih. Wih, ibu-ibu padampiak. Pikir, Ibu. Lék ning Jawa sing adané kéné. Ada ya, sing ada. Aduh. Kula di Jawa to cep pragat mesiat, gén. Hah? Mesiat iki? Bedan, mesiat. Bedan ci man masalah di Jawa. Masalah. Masalah, kena masalah. Sing masalah ada di. Masalah. Oh, masalah. Salah iki, Nduk. Cacak masa lho. Ih, nyang. Kula. Ih, iki masalah nih. Gara-gara bapak yange. Keken bapak ci. Bapak yange to mepetok. Mbak mau petok. Ngomong. Ah, ngomong, ngomong. Agung Asep, Agung Asep, ayo melo bapak latihan aliran kéto. Wih, aliran apa tuh? Sing tawang aliran listrik apa iya sing tawang? Aliran pasti, itu pasti aliran kebatinan tuh maksudnya. Perguruan, perguruan. Ah, mungkin toh, toh. Coba ilmu ada ini kanuragan. Langsung yang ngomong, "Pak, aku nggak iso, Pak, aku nggak mau. Kamu ini anak durhaka," gitu yo. Oh, Pak aja. Marah-marah. Begitu. Maro yang ngomong yo petogen, apa sing ngidang yang ngomong. Benar. Langsung yang kene mengalah. Ya gitu. Ya wis, Pak, aku melok ae. Pemilu. Carane gimana, Pak? Oke. Pokoknya ikuti saja yang lain. Ora nurutin. Ora nurutin kan gaya lo. Apa gitu? Oh, nah, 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 Pak, langsung yang latihan. Begitu. Dijo, dijo, dijo latihan. Di lapangan. Oh, barang jika lapangan. Milu ajak liu. Au. Teko yang kene, tek, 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 berpikir yang. Au. Yen ngoyong di duri yang kan sing bani. Benar. Nyanan pin. Pak, kemo yang nyen tutik. Oh, benar, terus. Kan di duri lagu sing ngoyong. Berpikir yang. Oh, oke. Lebih baik ngambil tempat di tengah-tengah. Oh, di tengah sing ngoyong. Itu asalnya, itu asalnya itu. Apa kuwi jek kene kunang-kunangan ndase? Aduh, beler yang berpikir. Oh. Mirip mula kene ya. Benar. Nu layut-layut, tok, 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 tok. Oh, keto kuyang-kuyang. Sing nak, Ci, sing nak. Agak enak lah. Begitu yang berpikir, ah, mirip mula kene, yang kan harus mengikuti. Saja, saja. Langsung yang ngali-ngaliin lato-lato, Mas. Lato-lato ane di muka. Oh. Terus? Tepuk, tepuk. Oh, tepuk, usut-usut yang. Apa nih melenjing gitu kena? Sendal udang. Ah, udang tuh usut. Usut malu-malu jagur. Rak, merejak depan. Tok tak, tok tak, tok tak, tok tak, tok tak, kaing, kaing. Gadah pasangé keken kadan unduké. Oh. Batisné menek. Oh. Rak, gitu. Oh, nendang yo, dah. Yang kena muané, dah. Oh. Berpikir ingat aja bapak ini. Kan. Boleh nurutin. Kamu harus ngikuti. Oh. Langsung yang milu masih muanani duri sedang ngidam no. Ya cetak, ledar gitu. Gue langsung mesiat. Mesiat itu cacak masa. Udah. Sing beloke banjar di dian sing ngenong dong. Bapak yange ngorahin. Begitu? Begitu langsung yang cacak masa. Oh. Wih, langsung tempis yang bak, bak, bak. Apa kok tempis? Ndase. Sing tempis ada. Apa? Kena. Coba langsung yang main lan terus ke Bali. Lho, dini buat di Bali ngoyong am gumi aman, sing udiang ditu. Langsung yang di Bali milu memek. Yeh, memek sih di Bali ya? Memek yang di Bali. Memek yang kan aslinya di Bali. Oh, memek Bali. Bapak yang Jawa. Oh, Jawa. Nganten lekad kula makane adan yange tuh Agung Asep. Oh, ada adene tuh. Agung. Aduh, Agung artinya kan megah. Megah. Kuat. Benar. Wicaksono, Mangunkusumo, sing taén majudi pura. Udah, udah soléh kan. Kan sekan. Begitu? Begitu milu mémék, mémék yang kan bisnis. Bisnis apa, Mék? Ih, kéné bisnis Betara. Ah, ngudiang Betara bisnis, ah. Iya, iya, nak nungaénan istri di puaran anu. Saya bos ada suud nak mau negak di onyang nih. Oh. Begitu. Beli. Héi. Beli. Éngkén. Yang ba dadi pesu jani, Li. Nah, jani ba pesu mumpung matutup jalané. Mani pesu bisa di rumah sakit mungkulang. Kena kéto, Li. Ingetang nak, Li, yén subané cang kal makiré pesu, orin nak ida dané tepuk tangan. Oh, tepuk tangan nih. Nak pang maciri adané yén cang pesu to nawang. Again. Artiné pang semangat kéto lo. Benar, nah, ya, suba peteng kéné yang penting pang semangat kéto lo maksudné, Kak. Suba padapiak makejang ida dané né kal ngantosang pamedal iluh. Jani cang nénéné ka pesu jani gamelan apa cang kal baang né mangala. Nah, gending-gendingan malih ibané, Cik. Kucita kéto nali, dena cecek kéto, sekana cang nganggo pengarjan né. Ah, pengarjan. Bener cang gendingan cekeran pengarjan kéto. Ah, nah, nah, bebas. Toh, Bo. Oh, berarti pengarjan né. Pengarjan. Drama, drama gong. Drama gong, drama gong. Siaga nana, Li. Ya, main lo. Ngapa kéto, Bolo? Yén suba nak luh pesu, lén ciri ya. Li. Wow. Ayo. Ngadeg lanyar. Sujani né, nasi misi langsing. Swastiastu. Ya penonton, né, nah. Langah-langah. Penggemar jangan wani-wani kan, Leon, ini, nah. Pasti truna-truna kan, tata Leon, tata ya. Matan, Nyai. Wah, sirik, ya, nah. Mara cang pesu begitu sirik, jadi bang, nah, wah, nah, cang nak jadi ratu, jadi nén pesu, nah. Yén suba cang pesu cara kéné, caranya cang ngenah, Li. Oh. Yén mula nolih, yén segati artis neng Jawa, sekati Dewi Persik. Boy. Cantik. Cantik, cantik. Cantik. Dewi Persik cantik. Cantik. Yén cara artis di Bali, caranya cang, Li. Yén artis di Bali, caranya mah. Bayu KW. Hah, wani to. Oh, sing bok, né, bok, né maksudnya. Kak dungai-ngai, kan Kak Dodo tadi sing itu nama. Cara Tri Puspa. Memaksa aja, San. Tri Puspa. Cantik, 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 cantik. Ah, cantik, cantik, cantik. Ya, cara di India, caranya cang mangala. Yén di India, cara Asosarai. Apa orang cai? Apa, Dan? Asosarai. Asosarai. Sing kenal. Coba, Asus. Oi. Jeri ciné anerang pasungan. Bangun, bangun, bangun. Bangun, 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 bangun. Ah, sing kéto kumat nyen main tuutin, tuutin. Rap kija sebenarnya cang ngigel. Rap kija, rap kema, rap kema. Hah? Rap kema. Iya, iya. Mau sing ngidang bangun. Karena cang gambalinang pengarjan mumpung linggah kalangané. Anak kita kan cang dadi glindang-glindang, cang dadi nenek. Nang main cang dadi, nang macam mendan biyen, mendan biyen. Dadi kita glindang-glindang, mendan glindang-glindang, makanya puas lah kan ini. Siap, Nyai. Yang ngomong tuh mangkian, Dik. Mana moné kan limpangan kéné apa dadi nenek karpet itu kan lingoyong dini glindang-glindang. Cang suba maan kemo mai. Begelah. Yang glindang-glindang nekat itu di lampu. Itu lakon raga nawang keceran menikmati jalan ini untuk kita hari ini. This is for all for me. Wah. Performance-nya itu loh, Ri. Besiap nih ngigal nenek cang nekat itu kalau ngigal. Nah, nah, nah. Dadi ikutan cang ngigal nah. Nah, sama lah kamu. Nah, nah, dia aja kena jangan dua cang ngigal. Yang kena bedek-bedek gitu. Di jam yang nih. Bisa kéné cang méngkol nang mai. Oh, oke. Mangula duren cang. Oh, oke. Bisa kéné cang méngkol mai. Beli duren cang. Ah, bisa kéné cang pemarap duri. Oh. Ah, duren. Pernah yén yo bah mai makakap cang nangkap kita maksud. Aing, aing. Siap nah. Ya, tinggal nih. Elon, elon. Itu aja nih. Itu aja nih. Mah, jawab nih. Itu, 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 itu. Aduh. Aduh. Paling motor nih, motor lewat. Dulu kan kita lakukan kiri kanan siap-siap kan. Kiri, kiri, kiri. Aduh. Tuh, aduh. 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 Iya. Iya. Aduh, kenyel, Nat. Aduh, yén panes lampuné, yén kalangané linggah. Aduh. Engkén. Aduh. Engkén. Moné linggah kalané seken yén sing dadi pragina né mak sing lindang-lindang ini nenek. Ini memang lindang-lindang nyén gitu. Jani, Bang. Mak bungut nih. Ternyata ada agen mil kuat mabalih nih. Iya dong. Tuh timpalé. Cek. Bebangkan ditu ya ngoyong. Seken né biasané cang mulih nenek ke Negara, nenek jak lempeng, nenek ayang liun mobil lah. Mencang mulih ulin kuta ke Negara nenek lempeng nenek na. Yén jani ban cang lindang-lindang nini, oh coba na pikir nenek na. Nih, oh kadung cang melali nih melaib tak itu ah. Oh, blep, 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 blep. Oh, blep, blep, blep. Oyong, nyanan nyak, nyanan yo, nak gak kéné-kénéan deh. Ini mara moné. Iya. Biasané sisin got ah. Oh, miling Padang kéné ah. Takah kén gaya, kén lemo totono. Mula iya kéto ya, mula tidak menghargai seorang wanita ya. Iya. Ketimbang yo nginep sih, Cang. Pules-pules berjalan di sana. Nyén ya. Pules ke Truna lah nih, nginep sih, Cang. Pules gitu. Berjalan sambil ngidem di badan céléng, medem. Cai ngaé-ngaé badan céléng. Cang kan berpikir ukuran ke umah tunang ci ya. Oh. Ternyata kemo lakuné. Mula demen-demen ngenemin pules-pulesan tunang pisaka, lemo nenek. Ya mula nak hobi ini tuh. Hah? Hobi. Ah, mengenal yang jenang jenang apa? Ames, semua ames. Ya ngaé-ngaé pang mesiat gén di palé. Mana gén di sisi pas ya. Asal pun cang di sisi pula cai kedék, pun cai ngetelun ci kedék. Tak, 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 tak. Ya, kena misi pules di sisi, pules di sisi. Li ulih nganten jak cang kan mula di sisi pules. Oh, nyak ini. Nih rumah sing ada pintu. Nah, bener. Tuh ada rumah open house. Ada ya. Meleglek. Meleglek, meleglek. Aduh, tawang cang keto pidan benahné dini cang magumi di Mengwi. Dija? Mancang igal cara ibu-ibu PKK mapayas to. Sekacang nganten jak ya ija cekan mapayas keto. Nyén pidan tunang dini raka. Ah. Itu apa? Ternyata ada Pak Putu mana? Dia lakon mak dia lakon tu ni, bayar ni rumah ni. Apa? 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 Aduh. Dia ngaé-ngaé nah, iya, Kak tu nawang kita nenek lembong nguluk-nguluk. Nyén. Iya, loh. Sekali nyenyak ajak iya tu. Eh, becek bungut nyai sing ada cang nguluk-nguluk. Li pertama kali ngajak cang lali seumah li ya. Ada cang lebus suke. Ajak cang lali umah ni jak pintu geblok wih. Cakap jaga imik dah. Benar, benar. Pang kadane nyanan mara yo sugih nyanan kadane dianto cang demen jak yo gitu. Oh. Kene bicak wih kene lah mati wih sugih. Bertingkat. Bertingkat nada gede kok nyanga. Wih. Kene cang omong, kene cang jaga imik. Li, meskipun nantinya kamu tidak punya apa-apa, Li, sekarang kamu punya. Tapi kalau nanti kamu tidak punya apa-apa, aku kan tetap mencintaimu, gitu. Eh, begitu. Enggak ada nudo, ah. Nyai beler. Nyai bungut nak sing to macange. Sing. Oke. Eh, aduh, umah metingkat. Tingkat. Pintu gebyok, setil Bali. Benar. Tuh, kaden umah cange. Ciri itu tuh. Umah cange nak duren tuh. Kan ada di samping tuh, ada pintu tiing cenik, ada di, nah, ini pementas, ah. Harus agak megiring kene. Hah? Deh. Nah, ini baru umah cange. Oh, umah nih. Ya, beler. Bekadong ulung munyi cang itu. Memen cang kan nak ngaren ya. Oh. Tut harus satya wacana. Sing dadi, sing tut lempasken wacana bekadong ulung munyin tut tut nganten tut ya iya gitu ya men. Nganten payu. Payu cang nganten. Memen cang ane membesarkan hati cang pang idang cang menerima ya 3 bulan cang pisah ranjang dah ya. Bungut nyai 3 bulan. Uling mara mesakapan to. Oh. Tidak ada sa Bungut nyai uling mara mesakapan. Again. Aduh, gas tuh mesakap ngelek-lek nyai kutik-kutik tuh. Sorry, pede banget lu. Pisah ranjang nak ranjang kan pisah. Again. Gelemane kumpul. Baik. Jangan dong, kena memen cang. Eh, ane membesarkan hati cang sangat luar biasa, Rotono. Eken ya. Tut, luung ba Ketut ngelah kurenan cara kene. Ih, keken ane. Ketimbang Ketut ngelah kurenan bagus. Benar. Yen ngelah Ketut kurenan bagus, Tut pasti kecemburu kan. Nyen gitu. Kene. Oke. Kan baik memen cang ajak li kan? Yen suba Tut ngelah kurenan cara kene, ijo samplek Tut selelek Tut, aduh sing nggak ngerungok. Iya. Memen ni gitu. Memen ni gitu. Wah, pantes. Memen ni nak ngiring. Ngiring apa? Ngiring Betara Sri. Engken. Seriat Seriun. Woi, si seniman kuda memen ni. Awak oren ya, Kak? Pregina Janger lawas. Oren ya. Janger kain-kain. Seng-seng. Yang milu kan, Kak. Selain Pregina Janger, yo nak dadi ketua Santi mesti di Banjar. Eken. Mamiun. Hai, Mamiun. Awak, gimana? Eh, sekane. Bakso, Bang. Eh, sekane. Weh, nganten jak ya, ya, Kak, ya. Weh, jangan nganten jak ya, kaden cang bojok luung idup cang, ah. Jadi ya. Weh, aduh, jak padahal servis cang ba luung jak ya. Semeng ba breakfast. Woi. Siang hari lunch. Lunch. Malam hari dinner. Semeng kan ba yang idang breakfast fried rice, dijeng alih kurang cara cang. Ya, kema kudus bungut ni. Apa? Breakfast. Fried rice, breakfast. Fried rice, fried rice. Fried rice. Li, cang nyeret dia nundun dia biar sing bisa cang kan nak ulen kuda ya. Benar. Cang jak memek cang pidan mar nundun jak emek cang kan nak bahasa Inggris. Kayak gimana nih? Tut, Tut, kucita, get up. Woi. Get up, get up, honey. Ya, take a bath, take a bath, gitu. Bahkan masuk cara dadong cingak duak bahasa Inggris. Iya. Duni main celeng amah paling what ya, what ya, gitu ya. Eh, ama-aman kucing tuh, non. Saya bahasa Inggris tuh, what? Tak boleh tak len, kucita, get up, get up, go to take a bath. Woi, udah ke bath, teh. Iya, mandi, bangun, bangun, mandi. Breakfast, breakfast today, milky, milky. Apa milk? Apa milk? Milky. Apa milk? Udah gugu mulut takah memene. Ama-aman kan sambal kerang. Bahasa Inggris, nyai. Tuh, main umah nih reot tuh. Tek yo, tek kepat, tek kepat. Eh, des bedor gebyok, gebyok. Minumnya milk. Sirik. Orang jeli sirik, Li. Eh, gedor, gebyok, mara buka, byok. Tuh, gebyok, gebyok, byok. Mula sirik, mula sirik, ya. Ya mula keto, jak cang. Cang terapkan itu sampai menikah. Memen cang orang tot, mungkin jelek jeneng. to, to. Eh, mungkin dia jelék kuren to, to. Mungkin dia jelék. Nak cang orang li to, nak mémén cang nak mungkin dia jelék kuren to, to. Mungkin dia jahat kuren to, layani dia dengan baik. Betul. Ah, pas to. 同志不老死。 Layani suami dengan baik, kata. Oke, bahasa apa to? 同志不老死。 Bahasa apa to? Cina. Oh, Cina. Bahasa Arab, Len. Engkén? Apa? Lén duni padahal melé-meléan artinya, tapi bahasa Cina patuh. Itu model itu loh. Begitu tuh pesemang fried rice. Fried rice. Oh, fried rice. Apa tuh? Fried rice. Nasi goreng. Wih, hebat sih, semang bangun ya, nasi goreng. Nasi goreng. Nasi goreng. Hot meal. Nasi hot meal, aspal, hot meal. Nasi goreng, nasi minggu tuh masak, Nyai. Bang cang, Nyai. Eh, Li. Nyai, nasi baru amah, Nyai. Kan Li ngorén cang. Engkén? Bukankah sewaktu kita pacaran dulu, apa yang Li lakukan terhadap cang? Doli Li. Engkén? Lah. Ah, beli ya, Din. Cang ingat pesan ya, Wang. Ah. Idan cang mara matunang jak ya, ajak cang melali ke restoran. Restoran. Eh, ke restoran ajak cang melali, silakan pesan. Ya. Wih, magenap pesan cang, ah. Eh, magenap sayur hijau puyung hai, nasi goreng, magenap pesan cang, ah. Makan be cang srét. Asal sing lah kan nak bajang ke bedik-bedik makan jaga body. Kenapa? Li, ndak habis loh. Ya, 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 jangan, jangan. Ah, kalau udah kenyang jangan nih makan, sini aku yang makan ngabisin. Pas tuh konten kenyang, cang, konten kenyang. Apa? Eh, kan masa ni datang anak masa ni. Orang kenyang. Wareg, wareg adéné, bang, kéto bén cang nyoba puyung hai, Li, aku nyoba ini ya, makan sik, Li, udah kenyang loh. Ya sini, sini. Apa sisan-sisan cang? Iya makan. Ya. Lalu yang orang tidak boleh buang-buang makanan. Benar. Kita harus bisa menghargai makanan. Betul, betul. Makanya terapin cang ketika cang nganten jak ya. Nasi pas ya, lah nek 3 hari teton. Cang masak, cang olah menjadi nasi goreng. Oh. Yo, bang cang makan. Kreatif berarti kurang. Apa kreatif tuh kunan bebangkan tuh. Iya, dong. Pidan nugas matunang nih, lén ya toh. Weh, asal bo di restoran, apa sinduk? Ah. Ih, nasi di sinduk tuh bedik misi. Bedik. Eh, bungut nasi nyak ngang, ah. Bedik ngang, eh, takah nih. Ba sisané cang bo bang jani bo nganten, ah, onyang amah nyai. Kayang ke sinduk mecelep nyai. Kéngkén cang maan sisan. Ya iyalah, jelas lah, Li. Bedakan dong, pidan juga né matunang kan Li ngajak cang ke restoran. Paling banter jani Li nganten ngajak cang, kija jak Li cang. Ke terminal paling banter emper cang ajak di dua. Lélé kan cang mabangi dua, cang tengok nih, yo bak kéné awak nih. Bak pikir to meli lélé, meli lélé besik, ya lélé becenik. Bin medom. Medom, cang tengok nih, yo badan nih coba pikir to. Nyai, terus nyesel ke lélé, Nyai. Lén cang lali sok kak gaul mara ya, wah. Urutan kak gaul mara luung. Wéh. Ya, urutan kak. Urut cang cara jani urut nasab tuh. Oh. Mémé. Kéngkén urut, urut. Eh, nyanglo. Eh, urutan kak gaul yén beket deh. Menyanglo empuk-empuk tuh ya. Tapi bok isep jani, bok isep. Metekel-tekel. Bok isep jani. Wah, Li, yén mecelep ke bibih ya, jak nyanglo ketok, jak empuk, jangan empuk. Aduh. Ngamah-ngamah urutan ya, Ken. Ya, yén melali kurang sisik cang lén menuné. Apa? Oren, oren ya. Terong balado. Eh, jane terong sok mangolo gedé-gedé, nawang Li. Lén jak tuung Li jumah tuh cenik-cenik. Eh, cang mau mengganti. Oh. Buah payo jani. Pangkaroan greget nih. Sayang nih cang sing, Bu, Bu, udah gedé, Bu. Asal Bu ngomong, kan? Osa. Pokoknya cang buah payo cang greget-greget. Cang sing demen. Oh, nawang kak, oh. Betawa cang sing demen jak payo, payo gaén. Cang sing demen jak payo. Yén tuung, yén tuung mangolo, lén-lén warnané, Li. Nah, amah, Bo. Genep ya, amah. Lélé amah, Nyai. Urutan amah, tuung amah. Nah, makanan enak tuh, makanan. Mana jak bola voli, Bang, Nyai. Ija sih, Li asané usak deh pikiran ya, wah, ya usak. Apa maksud sih itu? Pikiran ya usak. Mau amas nih. Dah, ya ngotot kayak. Saya harus ngerti itu pancingan dari kurenan cia. Ajak ya papah-papah melali, benar, benar, ke mall. Iya. Beliang makanan cara jani tuh apa, sushi. Sushi. Hammer, beliang apa-apa. Palu tuh not hammer. Roti misi daging tumpuk-tumpuk tuh. Burger. Ah, burger. Apa tuh? Bo biang cian burger, biang spaghetti. Tuh, nah lo tuh. Masakit nih. Eh, spaghetti. Cang nyanggra malu deh. Ayo, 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 ayo. Eh, kalau ngigal dini nénén sing nyanggra. Nah, bin mama gending tengah jalan. Kunci, kunci di B Pak Mang ya. Di B apa? Bungut. Ah, cing. C, C. Apa? Cekuk nasné. Ci bas kasar, C, Bang, Mang, C, Mang, C, Mang. Apa? Cium ah. Monto kerasné cang mamunyi kuluk tis pules. Ya magadang bisa joko semangané bayi. Heran cang, kuluk cang jumah to praja kéweh ja cang ngurus. Magadang riki bi kesemangan sing idang. Riki. Nih. Né aget Riki né. Oh, misi awakné. Misi awakné. Jumah ngubuh kuluk telu. Terus? Ketelu berak-berak. Adi ya. Sing juari ngamah kuluké. Adi ya. Asal ngamah bang munyi aja yo. Kali jani ngamah, cang kén sing ngamah. Sebagai kuluk ya kan lek. Nengil. Aduh né asam lambung. Kuluk sih asam lambung. Ané besik. Ané besik dunia. Ini besik mesti sok kan ya? Sing. Engkén. Bunuh diri. Ya, ya, ada kéto. Apa? Kuluk sih. Hernia. Kuluk tuh sing ngamah-ngamah bukan karena cang né galak. Cicing ini ketiga ada kadang makronis kena. Makronis. Apa? Yo ngamah plastik iki. Marep meju plastik iki lanang. Dadi rapia. Dadi rapia. Dadi rapia. Ya fitnah gén ya cang nak sayang dengan binatang apa kadén ka. Ah, kuluk teton sing ngamah-ngamah bukan karena cang ané sing ngamah-ngamah. Iya, toh. Karena maman kuluk to ya ngamah. Nak iya ames ya apa? Ya apa bang nak nyak cak magending malu. Oh, sangra ida dané malu. Tukang keyboard yang ngécéng ya. Asik. Olahraga kali, olahraga kali. Hati lega. Sing kéné bengorang. Sateliang. Nuju tiang ayah. Iya, destun kadang-kadang sing mabayang. Sekaa Topéng Inopatih Bali, ngibur ida dané sareng sami, mugi sida ngliburang ati. Tiang Kucita Déwi. Tiang Madani Kekagayo. Lama olo. Rek kula agung ngasih. Oh, katanya. Itu, Bu, itu, Bu, itu, Bu. Ada anjing galak, ada anjing galak gitu. Nah, iya, kadén, iya, kadén kuluk cuma. Iya. Nah, iya, ibané apik kan ibanan mah. Ngai, ngai, kan nyai. Tapi cang yén jak ya kan sefrekuensi. Betul, betul. Sama-sama bergelut di dunia seni. Nah. Dan cang ngelah tunangan tuh cang suud ngajak yo. Kadang bagus. Wis sugih tuh. Bibih tipis. Mah. Ih, kenyemné manis. Kulitnya, kulitnya. Kulitnya sawo mateng. Amah nak tuh nak. Yén yo, manis tuh amah. Yén yo ni mancang nak lén. Sep, ni kan nak masa lalu. Yén kurenan sing ngodong masa lalu tengil raga dosa saut. Aduh, res, res, res. Begitu, begitu. Yén pidan tuh Kak yo tunang cang né pidan tuh nak ngelah panggilan ah, Kak. Bikin panggilan. Honey baby. Wih. Cang honey, cang nyerit ya baby. Baby. Yén jak ya kan sing ngelah panggilan. Iya, iya. Yén jak ya lén cara manggil. Iya. Amah. Nah, kadén kuluk, cang. Tapi cang ajak iya kan tidak sefrekuensi, makanya cang suud. Suud sing nyambung tuh. Sing kéné malu, perbedaannya koné bibihné jenik. Iya, Mang Olo. Apa man istimewa? Iya, beda lah. Yén ngecup cang lén. Iya. Kita nampak bedini cenik bibihné. Ilan iya. Agan. Yén iya ni mancang ketemuan cang ulo. Eh, nyai, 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 nyai. Pas cang mau tuh nyai nengok. Sengkat amah, nyai. Rupana masa ketemuan cang ngemil cang aduh. Tutup cang. Amah. Pas cang kayak, wah, ayo liwat ya. Tuh langsung cak bulan pitung dina utah-utah no. Misal nepuk apa kecoba, cekadén beling kan, ternyata nak nu nekat kan dia dini. Mut, nyai. Wek-wek, nyai. Tapi nyai nyilapin, nyai. Orang ingat bercanda, Kak. Begitu? Weh, aduh, cang suud jak ya masalah sepele. Apa masalah wé koné bagus. Sugih beda jak ya ngudiang to kutang. Sangkan pragina. Benar. Ngigel gén tiap peteng to, tiap hari pagi, siang, sore to pidan to nak terus cang ngigel ngalih gaé. Oh, begitu? Oh, cang kadéné mamitra nawang kang. Ya, ai. Kedap cang terus meyak kéto kan, gending cang nasné suud jak ya magending cang. Kéné. Kéné to gending. Nyai mula cara film India, Nyai. Gedé-gedé magending. Aku ini kerja loh. Kamu kira aku ini ke mana? Aku kerja untuk masa depan kita. Kok gitu? Sing tak ngeliat, aduh. Oh, iya kan yang Enggak tahu aja tuh sakit. Siap. Cang yang mulat basang nepuk, Nyai. Cang orang jak gak gaul, Cang. Eh, yén ngomong biasa angkin, Nyai, ngomong. Cang mengekspresikan waktu cang putus, jak ya, ya kéné ya kamu kerja aja gini aja, kapan kamu waktunya buat aku? Kamu kerja pasti kamu punya selingkuhan gitu. Langsung cang menggandeng, lagunya viral-viral. Terus sing jemet kejang, kayak di jematan itu. Nyai asal magending kan, Nyai. Sing jemet kejang, beli. Anak eluh né bala. Dini ditu mamitrané orahang beli. Ngeling, ngeling, cang. Ngeling apa dekah-dekah, Nyai? Ngeling. Cang kita mulih. Udah. Gitu. Cang ngeling, cang. Tusing ja makejang beli, kéto cang. Anak eluh né bengkung, lemah né matuli, peteng né malali, anggon ngilangan inguh hati. Ngeling, ngeling to rubah, ngeling, ah. Mana kan? Langsung cang suud. Suud, suud majalan, cang uling umah, cang uling Pasih Kuta, neked ke Gilimanuk. Tadi jauh nyi majalan? Gilimanuk. Wéh. Joh itu majalan. Uling Pasih Kuta. Uling Kuta ke Gilimanuk. Kudang kilo nyi ngamah sélosan. Engké. Ang geboh bungutnya. Pantes belah-belah batis Nyai. Majalan sambil cang magending, nawang. Biar magending. Majalan udah kéné. Eh, langsung kan Nyai naik album, Nyai. Di jalané. Sing merasa batis, ih, dija né, Nén. Dija niki, dija niki. Oh, kita cang, dija niki, dija niki, dija niki. Cang nyenyong, nyenyong, nyenyong. Aduh, Déwa Ratu. Né merangkap bungut né. Sekan gambel yo, gending yo. Tapi sih cang salut jadi. Cang sekan gambel, cang ngoyong to. Benehné cang éksap, cang, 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 ngéong, ngéong. Kan kéto ya. Nak ku meroko. Ada yang nengel mana cang, cang, ngéong, ngéong, dija niki. Cang salut jadi. Ya. Kéné kurenan ci tabah ci mendamping itu salut. Awak tabah, tabah. Engkén. Cang beragini ulian tertekan, Mat. Bedik cang ngomong bocah. Lah, cang anu ngomong bedik, cang, iya, bos, siu, Li. Li. Apa? Li. Li, si, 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 apa? Neng, kau jak kurenan. Napi lo? Énten napi? Ngomong apa? Ngomong apa? Asli tertekan. Ngomong apa? Ndak ngomong apa. Jangan nakal, jangan nakal. Cuma ngobrol-ngobrol aja. Duduk, duduk. Wis. Yé nurut ci wé. Eh, nak doang ya, ini segitu. Macan sirkus. Macan sirkus. Macan main galak berentak, srek. Eh, néné main lakuné srek. Ah, asli, asli betertekan. Sing, sing, dija tertekané. Sing dija tak tertekané. Iya, berat, berat. Hah? Dija. Dija ané lah. Dini. Dija. Nek, itu awak ibarat. Dija ci tertekan. Dini. Sisik, sisik. Oh, kada néné aja borang betoton mih sekan né, ha. Wéh, sekan né, Kak. Cang ada sih, Kak, sekan né. Sing. Gitu perjalanan cang. Oke, dok, kan ada bapak-bapak. Eh, eh, gitu. Gék, Gék nak dija niki nguda jak pedidiaan kéné, Gék. Dija, dija, dija. Tuh, di Gilimanuk. Pak, tiang nak dija niki, Pak, tiang sing nawang unduk, kéto cang. Bener. Gék nak di Gilimanuk né, Gék. Niki né, alas tenget né, né, nini alas tenget, kéto cang. Apa kéto? Nih, di alas tiang niki, Pak, kéto milang. Nyén matakon to supir truk. Tadi supir truk, bapak-bapak ada ditu. Begitu dini negak malu, Gék. Dini negak malu, Gék. Kéto cang, nggih, nggih, negak cang itu, ditu cang magending. Biin magending. Biin magending. Bo duang album nying lah. Lagu dék. Tengah alas nyi magending. Sedih negak kéné, kéné negak. Di beten punyanyo. Punyanyo, ha. Selamat tinggal masa lalu, né suba ngaé kenehé matadu. ada nulung uli bulan nyuh. Batisné papat. Cang sing nawang makakap. Ya. Makakap kéné. Lantek nasné lantek. Langsung cang, langsung cang kéné. Napi niki? Biin ya ada. Serem saat. Sing serem buduh nih. Sing si magenep di tengah alas. Menak takut, takut. Jangan-jangan ini buron. Lihat kanan kiri gitu, cang. Begitu. Begitu. Batis cang jelap, cang di selak-selak. Sret. Kedut-kedut. Ah, dawat gedé itu. Apa di jalan? Di batis cang kéné sret gitu. Kedut-kedut. Kedut-kedut. Bisa dulang. Pantat nasné. Ini yang batis nih. Begitu. Pasti ya udah. Aduh, gitu apa? Sing kedut ya doang kéné coba bisa. Til nak ya tak tak tok tok. Ya apa? Lato, lato, cai. Begitu kéné cang napi ya niki nggih, ya niki buron ampun tiang amah nggih. Gitu cang orang tiang nak nudot idup niki, ampun tiang amah. Ya niki buron yén kayun bangun, tiang jeng ubung. Wih, cara di pewayangan bungut. Ya niki jelema, niki manusa niki nggih. Ya niki nak istri, ya Aduh. Misi kéto. Misi jengkep, ah. Arjuna kae teko. Arjuna. Ya, ya, wah, Garuda mana cocok, Li. Garuda. Yén niki anak istri yén kayun matangi, tiang jeng anggon nyama. Yén nak luh ke langgo nyama. Yén niki nak lanang yén kayun matangi, tiang jeng sanggup dadi kurenan. Oh, gitu. Kénkén jeng ngeruduk langsung. Idup ya. Cakap takut, cakap deh. Apa nih, nih, gitu. Bungut si malu. Wah, tonyan alas tuh, tonyan alas. Gedé bungut nih. Begitu. Ya. Jeng, jeng, Pak Juru, Pak Juru, jeng, jeng. Ih, bungut sih tuh. Cai ke sih. Coba, coba atur malah jeng, jeng, Pak Juru, jeng gitu. Nah, pang pas di bungut ini, nah. Loyong di ini. Napi niki bungut si malu? Bungut apa gitu? Jeng, kepak, jeng, kepak, jeng, kepak. Sing, sing, ini mah sing bibih yang udah jreng, jreng, cara tunian. Keto, kan kéné bungut, bungut dia nak terbang, dak muané. Pisah bungut dak muané. Jreng, jreng, jreng. Mula, Nyai. Nyai mula asal nyelek-nyelekang kurenan, Nyai, semangat, Nyai. Ngetelun, Nyai. Wih, apik sanak masuk ke dini masesari dasar. Kang Asep, dia beli panci, Sep. Yo, rene sih, rene sih. Li. Iku keluarga. Lenda umah, Li, Li. Keluarga ning Jawa. Nyén dong, Li. Dini mara mula nak sugih-sugih. Samsul ke Samsudin. Masegehan dasa tali sarinnya, Li. Iya, nak mula. Daksina duang asa. Nek kén pilih, Li. Konyangan. Nggih, durus lah, Li. Nyai, Nyai jumah pis bolong palsu ben anggon, Nyai. Pis bolong palsu. Yén kok pis bolong isi palsu. Isi pis bolong sing bolongin tuh aturan. Jani kan sing dadi kéto. Ya nak mula duang menjatuhkan cang sebagai seorang istri. Hah? Coba yén Li ke kita, Li. Coba yén melali ngajak cang pakaiannya jelek-jelek anggo. Coba yén dia melali di diané prajani yén nyetil. Coba pikir dija letak cang jelek sebagai seorang itu. Coba mau lo pikir tuh. Kan aman, aman. Adi baju wék-wék saluk ci yén melali jak kucita. Ajan, orang ni Mang Lo. Hah? Mang Lo bela nyén, bela cang kan? Pokoknya bela. Kénkén sing wék lemari yo ngaba kunciné. Begitu. Aduh, baju di sisi lato saluk nasné. Untuk itu, ya, asalkan ngeluk baju ané baru dut ngon kayang Galungan anggo gitu. Wih, wih. 6 bulan sing baju becepok. Ping satak lewat Galungan sing nyaluk-nyaluk, cang. Ya, iya, kéné, tapi cang nak sayang ajak yo. Sing dadi kéto, raga kuburan sing apa buin jani kan, apa buin jani kan Nataru adané kan? Apa Nataru? Hari Natal dan Tahun Baru. Kita akan sebentar lagi meninggalkan tahun 2023 menjadi 2024. Planning cang ke depan ngajak yo suba luung. Oh, ada rencana. Weh, planning cang ané 2023 yang tidak tercapai akan tercapai di 2024. Pokoknya saya mendoakan semoga tercipta capek-capek ci. Iya. Tercipta capek-capek ci. Tercipta. Tercapai cita-cita. Cita-cita. Oke, begitu juga planning cang di 2024. Ah, gitu, gitu. Cang kal ngelinggihang. Iya. Niki, niki. Dona kéto sing dadi kéto, padahal cara cang ya, cara cang 2024 tuh ngajak ya, Dalam keuangan tuh harus diperketat. Engkén tuh? Engkén modelné? Ya, 2024 tuh keuangan tuh harus dijaga. Engkén? Uang cang, uang cang. Oh. Uang ia, uang cang. Ya, 2023 kan uang cang, uang cang, uang ia, uang ia. Nyi bo ngamah konyan. Apin sing pesu uling pidan nyi mula kéto. Tapi cang juga pingin menanyakan sesuatu. Oh, iya, iya. Iya, di subané bertambahné 2023 menjadi 2024, pasti akan ada perubahan. Iya. Jadi cang matakon ajak Kak Gaul. Nah. Lewat sebuah lagu. Ya, cang nak nganggo lagu kan matakon. Tapi Kak harus nyawab. Siap. Yén buin tiang paubanan, nuké Kak Gaul demen? Amah. Yadiastun kucita ubanan, Kak Gaul tetep sayang. Wéh. Gombal cai. Matiang nasné. Eh, méh, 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 paguyangan. Kemudian. Kremasi. Li, dija letak salahné? Nah, bener. Cang nak matakon, ya, ya. Ya, sayang ajak nyai. Yé, wajar ya sayang, karena ya uling cenik ngurus cang. Ci sing tau balas budi kén nak tua. Ada jani né Kak manjus-manjus, ya nu cenik kurang, Ci. Kéto. Kayang jani cang begitu manjus embin. Asik, Ci. Apa asik? Mani milu, mani milu, mani. Udah. Majar-ajar. Da kétang Kak Gaul, nak ia ngubuh cang uling cenik. Ci, jak. Yén kulit tiang bakariput, nuké mangala demen ngusut. Lagu apa né? Lagu. Ya. Ya, yadiastun kucita kriput, mangala tetep demen ngusut. Ayo, berangkat, berangkat lah. Mati, Ci. Apa berangkat? Tadi kan ajak. Bangkan cai cara kuluk jeneng cai gaya. Beh, dia nasi kuluk. Kok letak salahné ya, Li? Berani durhaka ya, cang ya. Kan cenik, kan UTK, ukuran Cina cang atang-atang masuk. Néh, Ci, wanén, Ci. Kan di TK asal Kak Mang, Kak Mang, Dedek mau pipis, bukain dong nananya, coba yo. Waktu cenik. Buka cang celananya nyongkok yo. Cir. Kan kejani cang dot bukain celana ukuran Cina. Eh, bangkan cai. Bangkan cai. Kan jani, jani boleh. Jani boleh. Engkén maksud dia? Sing cir, sing kéto. Engkén? Kok tahu kan, no? Cara saya nepuk cang ngencah kan. Nah, jani cang, jani. Apa ini? Ah, ya, Pak, bang, Dong, cang kemat yang ngurus lemon, nah. Nah, apa, apa nanti? Ini Mang yo, apa Dék Bang yo? Wéh, berpikir, Nyai. Moto saya ajak mikir, Nyai. Karena saya ajak tuh bencang wadé, nawang wi. Wadé. Ada nyi kan wadé. Eh, si wadé. Cang keceplosan. Masa keceplosan gitu? Kayaknya caranya. Eh, kini caranya, kini caranya. Eh, durung wang, Bang, mbok raul ngeluwur ya di diané. Yén saja ci wadé kan kurang ci, Bang. Engkén? Cang, Bang. Eh, si, Pas, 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 pas. Nak munyiné beneh. Ci kan mbok gelem-geleman. Oh. Ya nu siteng, iya bang rumah kuren ci. Bener. Sing mampu ya mara cang angsahang. Né duweg-duweg ngedum poloné. Yén tiang sing buin jaket, carané pidan. Nuké kong asep sayang. Engkén, engkén? Ngalih, Bin. Kan? Kan? Né Bang Gedé kan? Wah, apa di ngarep tanah? Ngalih kan, Bin? Ngalih, Bin, ngalih. Tusing madaya tiang ngecok jua ngalahin umah bajang. Seken sing nyangka tiang ketemu beli, beli muani bebeki. Diastun jelék goban beli. Tusing dadi tolak ukur tiang, tiang jak beli makurenané penting satia. gending Peling Siduri paling pas. Pas ya orang, eh. Pas ya orang. Cai mati icang demen. Man. Mang Olo, Mang Olo, Mang Olo. Oke. Jangan bilang siapa-siapa. Scooby-Doo ini. Mana nih, Bo? Bahaya nih, Pak. Li, Dali Canitra kén Mang Olo angon. Nah, tuh, jani jesep. Sing mungkin tiang ngutang beli nuduk Mang Olo. Apa nih? Apa nih? Eh, kucit. Eh, kucit. Yén beli nak suba sing Canitra aja, Nyai. Engkén tuh. Yén sing Canitra apa adané beli? Hai, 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 hai. Bangun, bangun, bangun. Nih, wéh, ini dok kain-kain bangun, Jeki, bangun, Jeki. Ada mémén, Nyai. Wéh, bangun deh. Buk, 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 buk. Buk, buk, buk. Eh. Ayo, Neng. Eh, di ngajak kita di cara iya tepuk cari. Ya kula sasan kena aja pada sek gitu apa? Nak ngajak ya. Ngajak, ngajak masih sep-sep, Nyai. Nah, kéné nah jani, nah. Do sing sajan nih jadi nyelek-nyelek kurenan padidi, jani kénkén raga swadarma dadi pengayah. Nah. Sing cung lah jani. Sinampura titiang beli nika wantah bebanyolan. Yén ning kéto beli sanggup nyadia pules. Yé, beli sanggup nyadia pules. Ada loh nih sing kéto nah. Beli, beli jak makejang. Nah, mengkéngkén, mengkéngkén. Mengkéngkén, lo, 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 mengkéngkén, lo, lo, lo. Suud gradak gruduk jani. Ah, suud jani gradak gruduk. Mapan yadnyané sampun mamargi antar. Sawiréh karya yadnya suba mamadan mamargi antar, jani socané raga dadi pengayah kéngkén, lan jani raga siagang. Ida dané sampun rawuh manyaksiang. Ilén, ilén. Suba macihna bakti kelawan asih. Ida dané pamekas semeton sareng sami ngaturang ayah sampun prasida nyarengin wali. Pak, alih, Pak, ya, Pak, Pak. Kuluké suba matangi. Oh, kuluk apa matangi? Berarti mikiré suud nih. Yo ngerti yo. Wéh, nih ilan-ilan kah suud mulih lu nih. Malu diangkat kaki. Sing suba margi yadnya. Hah? Jani raga pengayah sing bener swadarma. Saja, saja. Bener né matampet, beresik. Nah. Sing dadi kotor di periangan. Bener. Harus bersih-bersih, bersih, harus ngayah iraga. Oh, yén ning kéto, jalan jani jua puputang. Bénjang pungkur malih wawané. Inggih, para ida dané semeton titiang sareng sami. Nika wau kula saking STI Bali wantah magegoncangan. Ritatkala wénten atur kula sané iwang, kula nunas geng rena pangampura. Ngiring puputang Brahma Santi kauncarang. Om Santi, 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 Om.